Bueno, pues hoy tengo aquí este taladro de la marca Bosch y está aquí porque va como una patata. Con el taladro desconectado quito todos los tornillos de la carcasa para desmontarla y ver cuál es el problema. Lo primero en que me fijo es que tiene las escobillas un poco gastadas y como tengo unas de repuesto se las cambio. En este motor es bastante sencillo, solo hay que soltar el portaescobillas, sacar la escobilla vieja, meter la nueva y ponerla de nuevo en su sitio. Con las escobillas nuevas lo pruebo y aunque parece que va algo mejor, dependiendo la posición del taladro, seguía haciendo ruido como si rozara el rotor con el estátor. Desmonto de nuevo la tapa para desmontar el motor. Suelto las escobillas y suelto también los tornillos que fijan el motor para sacarlo. Al sacar el motor veo que donde este apoya hay mucha porquería, así que voy a limpiar bien el asiento del motor. Después de limpiar el asiento del motor, monto todo de nuevo tal y como estaba. Ahora el motor ya va fino, pero a veces se para dependiendo de la posición del cable. Testeo el cable y veo que uno de los polos no hace buen contacto hasta que muevo el cable. Suelto el cable viejo. Emborno el cable nuevo y lo acomodo en su sitio con su protector y con su tope. Le pongo la tapa con todos sus tornillos para probarlo. Este taladro ya está listo para nuevas batallas, así que nada, espero que os haya gustado y que os sirva de ayuda.